Jesu nungjui din kei kakipan tai. Nungchon lou ding, nungchon lou ding. Hiche la hi akisahdoh chengle, ahelou le ajaphalou um behseh lou ding tahsan umtah ahi. Adeh in neolai chapang hilai ahiloule, khangthah hon Bible camp, crusade aumsel le mitseng liuva thanom tah a ina sah jing u. Hiche la hi hoija hung kipan a, iti hung umdoh ham ti chomcha ana sei u hite. Hiche la hi Assam tua Meghalaya a um Garo mipa khat in ahinkho beikon cha a ana sah la ana hi. Kum 150 masang chun Wales kiti England gamhop sunga nasatah in houlam a lunglutna revival ana lhung in ahi. Hitichun hiche Pathen thu khohsahna jal chun ahinkho phaldoh a missionary ana tong in North East India gamsung muntin ana chon un. Hiche lai phat chun Assam gamhop sunga jong jat chom chi chom tampi ana um un. Atamjo chu khangtou mo lheh chule lu kilato headhunters ana hiuvin ahi. Hiche mun le phat hahsat laitah a chun American missionary hon Jesu Christa angailutna, chamna le kinepna thu ana lhangsap u chu agam miten nasatah in ana doudal uvin ahi. Hinlah missionary ho lah mi khat a kon in Garo mipa khat aji chule achate ni chun ana tahsan un, Christa a hinna ana kisat un ahi. Hiche Garo mipa le a insung miteu tahsan le hindan u chu khosung le gamsung mite ding chun thet le theida umtah ahung chalbe thei ding dinmun in ana mu tauvin ahi. Hiti jeh chun akhosung uva haosapun lunghang le lungphamo tah in akhosung mite jouse khom in hiche akhomi u tahsan thah mipa chule a insung mite chu kouna summon ana bol in, gangtah a ahou le atahsanna adalhah loule mipi masanga gotna peh din ana gih tan ahi. Hinlah Pathen Lhagao umpina chang in hiche Garo mipa chu kiging louhel in apetpet in, Jesu nungjui din kei kakipan tai, nungchon lou ding, nungchon lou ding, tin ahin sadoh jing tan ahile, haosapu lunghang val in athalpi choi ho koma thu apen, achate ni chu amitmu chang chun akaplih sah tan ahi. Hichun haosapun, nachate ni namu em? Nahou nadalhah loule, hiche bangbang a hi naji jong nachan ding ahi, tin agih kit tan ahi. Hinlah haosapu gihna sangin Jesu angailutna asang jon, hiti hin la asa jom in, hinlah koiman eijop hih jongle, keiman kajui jing ding ahi. Kinunghei lou ding, kinunghei lou ding, tin. Haosapu lunghang chun, hiche mipa ajinu jong chu ana kaplih sah lih tan. Minu jong achate ni toh alunglhon akijam khom lhon tan ahi. Achaina keija dingin haosapun hiche Pathen mipa anga chun, nang a dinga achaina ahitai. Nahou ahilouleh natahsanna dalhan lang, lungmong in sohcha jo tan, tin phat ana pen ahi. Hinlah koi nungchon tah sang chun, hiche Christa a dinga mi kitah Garo mipa chun ala sah ban jomin, kama a cross ban noi kanung a, kinunghei lou ding, kinunghei lou ding, tin ana sa jom jo tan ahi. A insung mite ho bangin ama jong ana kaplih un, atahsa le alhagao hinkho chu Christa a dingin ana katdoh jing tan ahi. Amaho insung thi chun nasatah in na atongin thil kidang tah ana soh in ahi. Ajeh chu tolsung haosapun hiche mipa le a insung mite tahsanna le dindet dan chu nasatah in alungthim atongkha tan, iti dan mongmong a hiche mipa le a insung mite theiphah lou mi khat gamchom beh khat a ana um hijong chu kum 2000 masang peh thusim hinalai, agamlhat dan jong mile simsen lou hinalai, mi khat jeh a hinkho u aphal jing thei u ahidem? Thilbol theina kidang khat aum e. Hiche ken jong ipi mongmong ham kahetchen nom e, ana ti jing tan ahi. Athusim ahin hetchen jouvin, haosapu jeng in jong, tunia pat keima jong Christa a kahitai, tin ana phongdoh jing tan ahile, akamsung soh hiche thu ajah jah u chun, akhosunga mipite jouse jong, Jesu Christa chu kahuhhingpu u le kalengpau ahi, tin ana kisansoh tauvin ahi. Hiche la ahung kisemdohna lo mipa chu amin Assam tua Meghalaya hop sunga um Garo phungmi Nokshen kitipa thusim a kon hung umdoh ahi. Athu Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Hiche video channel hi non-profit ti chu paisa sum le pai muna dinga kigong hilouvin, ahelou laite ho hetna belap ding le ahesaten jong avel a igeldoh theina ding uva phat le nikho lupna hung kibol ahi jeh in, nakithopi nau thu le la a ngaichat ahi. Hijeh chun lungset tah a pan hila jing dingin tem ihiuve. Chule jochan in subscribe, like le share bol utin kihilson ute. Lunggel seinom neinom hon jong anoija contact a hi WhatsApp jing thei ahi, 9612660832. Ahiloule 8131929303. Kakipah e. Nungchon lou ding, nungchon lou ding. Kachang hijongleng kipan doh tange. Kachang hijongleng kipan doh tange. Kachang hijongleng kipan doh tange. Nungchon lou ding, nungchon lou ding.